הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת גיטין דף מ ח. מען האט נאך איין שורה אונטן דף מ ז עמוד ב'. אונז האמיר געהאט א מחלוקת רבי יוחנן מיט ריש לקיש. אונז האמיר געהאט א מחלוקת רבי יוחנן מיט ריש לקיש המוכר שדהו לפירות. אויב איינער פארקויפט זיין פעלד. נישט די גוף הקרקע, די פירות, רבי יוחנן זאגט מביא וקורא, מען קען זאגן די פרשה פון ביכורים, ס'הייסט אין אנדערע ווערטער ס'איז אזוי ווי דו האסט געקויפט א שטיקעלע א שטיקעלע לאנד, קנין הפירות איז כקנין הגוף, און ריש לקיש זאגט מביא ואינו קורא ווייל דו האסט נישט קיין קרקע, געדענקסטו? איז ואזדו לטעמייהו, רבי יוחנן מיט ריש לקיש, זיי קריגן זיך שוין אין א צווייטע פלאץ, דאיתמר וואס האמיר געלערנט, המוכר שדהו בזמן שהיובל נוהג, דף מ ח, אויב איינער פארקויפט א פעלד אין א צייט וואס יובל גייט אן, און עטס ווייסט זיך אז די הייליגע באשעפער זאגט אין די תורה, יובל גייט אלעס צוריק, כי לי כל הארץ, זאגט רש י כל מכירת קרקע בשעת יובל גייט אן איז לפירות. וואס מען פארקויפט יא אין די צייט וואס יובל גייט אן אין ארץ ישראל איז נאר לפירות שהרי חוזר הגוף ביובל. איז רבי יוחנן זאגט מביא וקורא, מען קען געהעריג ליינען את האדמה אשר נתתה לנו, און ריש לקיש זאגט מביא ואינו קורא. רבי יוחנן אמר מביא וקורא קנין פירות כקנין הגוף דמי, הייסט עס כאילו דער קונה אפילו ער דארף באלד צוריק געבן די פעלד ווען ס'איז יובל, ס'דארף באלד צוריק גיין ווען ס'קומט יובל, אבער למעשה קנין פירות איז כקנין הגוף, ריש לקיש אמר מביא ואינו קורא קנין פירות לאו כקנין הגוף דמי, און לכאורה. וואס דעמאלטס דארף מען זיך צוויי מאל עקסטער קריגן אז דאס איז דאס, זאגט די גמרא צריכא ווייל דאי איתמר בההיא, אויב וואלט ווען געווען די מחלוקת נאר המוכר שדהו לפירות וואלט איך געזאגט דארט זאגט ריש לקיש אז וואס קנין פירות איז נישט כקנין הגוף ווייל דכי קא נחית ווען דער קויפער גייט אריין אין פעלד איז דאך אדעתא דפירא קא נחית. במילא ער האט אפילו נישט געוואלט אויף אפילו אויף אפאר יאר קויפן דעם פעלד, איז דארט טאקע קען ער נישט ליינען די פרשה פון ביכורים, אבל בהך ווען איינער פארקויפט א פעלד ווען יובל גייט אן אדעתא דגופא קא נחית ער קויפט דאך די פעלד איז אימא מודה ליה לרבי יוחנן אז וואס מביא וקורא וויבאלד כאטשיג פאר די שטיק צייט האט ער א פעלד קומט ער זאגן ניין. בשעת יובל איז דא איז גארנישט דא, און ואי איתמר בהא אויב וואלט אויב וואלט ווען געווען די מחלוקת נאר דא וואלט איך געזאגט בהא קאמר רבי יוחנן, דא זאגט רבי יוחנן אז וואס מביא וקורא וויבאלד דו האסט דאך א שטיקל פעלד אבל בהך ווען ס'איז נאר מוכר פירותיו איז אימא מודה ליה לריש לקיש אפשר איז ער מודה צו ריש לקיש אז מ'קען נישט ליינען צריכא קומט ער זאגן ביידע מחלוקת גייט די גמרא ברענגען א ראיה צו רבי יוחנן פון אונזער משנה תא שמע. נישט אונזער משנה, א משנה אין ביכורים, הקונה אילן וקרקעו, ראובן קויפט א אילן מיט א קרקע פון שמעון, מביא ברענגט ער ביכורים וקורא און ער ליינט די פרשה פון ביכורים. ס'איז דאך יובל. זעה איך פון דא קנין פירות איז איז נישט נאר זעה איך פון דא אז אפילו אין די צייטן פון יובל. זאגט די גמרא ניין הכא במאי עסקינן אפשר די משנה רעדט זיך בזמן שאין היובל נוהג. כ'האב נאכנישט קיין ראיה פון דא צו רבי יוחנן. גייט די גמרא ברענגען א צווייטע ראיה צו רבי יוחנן תא שמע הקונה שתי אילנות בתוך שדהו של חברו, איינער קויפט אין, ראובן קויפט אין שמעון'ס פעלד צוויי ביימער, מביא ואינו קורא, ווייל אז ער קויפט נאר צוויי ביימער קויפט ער דאך נישט קיין קרקע, איז קענסטו נישט זאגן אשר נתתה לי. מאך א קוועטש פון דעם הא שלושה, די הלכה איז ווען מען קויפט דריי ביימער גייט מיט די קרקע אויכעט איז מביא וקורא, איי ס'גייט דאך צוריק יובל, זעה איך פון דא אז מען קען יא קנין פירות כקנין הגוף, ווייל יובל איז דאך נישטא קיין קרקע, יובל איז אלעס וואס דו קויפסט יובל איז נאר קנין פירות, זאגט די גמרא הכא נמי בזמן שאין היובל נוהג. זאגט אבער די גמרא, והשתא יעצט וואס רב חסדא זאגט אז די גאנצע מחלוקת ר' יוחנן מיט ריש לקיש איז דווקא נאך יובל שני, פון ווען אידישע קינדער זענען שוין צוריק געקומען קיין ארץ ישראל, הערסט? און זיי האבן זיך שוין צוגעוואוינט פון די געדאנק פון יובל, איז דאך א נייע זאך, מענטשן מאכן ביזנעס אהער אהין און עס קומט יובל אלעס גייט צוריק צום פלאץ, איז נאך די גאנצע מחלוקת אבל ביובל ראשון, ביים ערשטן יובל דברי הכל מביא וקורא דאכתי לא סמך דעתיה, ווייל קיינער כאפט זיך נאכנישט אז ס'גייט צוריק צו יובל, איז לא קשיא האסטו נישט קיין קשיא פון די פריערדיגע זאכן אויף ווייל איך קען זאגן הא די צוויי משנה'ס. אז א כהן הקורא פרשת ביכורים איז יובל ראשון, אויך לויט ריש לקיש, און הא ביובל שני. איז לאמיר זיך צוזאמנעמען נאכאמאל, האמיר דא צוויי מחלוקת פון רבי יוחנן מיט ריש לקיש וואס איז בעצם די זעלבע מחלוקת, צו א מענטש קויפט א קונה פירות א קונה פירות צו ער קען, העלא איינער הערט אויס? נו? יעקב משה, א קונה פירות צו ס'הייסט כקונה כקנין קרקע, לויט רבי יוחנן קען מען ליינען פרשת ביכורים לויט ריש לקיש נישט, און נאכדעם דא נאך א מחלוקת אז אין יובל, צו וויאזוי קוקסטו עס אן, ווייל בשעת יובל אלע געשעפטן וואס מ'מאכט מיט קרקע איז נאר פאר לפירותיו, ווייל למעשה גייט דאך עס צוריק גיין, איז לימא כתנאי, א מחלוקת תנאים צו קנין פירות איז כקנין הגוף צו נישט. די תורה זאגט ווען א מענטש ווען א מענטש איז מקדיש א פעלד, יא, און ס'קומט יובל, גייען אלע פעלדער צוריק צו די ערשטע בעלי בתים. אז דו ביסט מקדיש א פעלד, ס'קומט יובל גייט עס צוריק צו די בעלי בתים, אבער פון וואו האסטו די פעלד? א פעלד וואס דו האסט, א שדה מקנה וואס דו האסט געקויפט פון א צווייטן. סאו דו האסט געקויפט פון מיר א פעלד און דו ביסט עס מקדיש, עס קומט יובל פליט עס צוריק צו מיר. אבער אז דו האסט געירשנט א פעלד פון דיין פאטער, א שדה אחוזה, אז עס קומט יובל, דו האסט נישט אויס, אויב האסט עס נישט אויסגעלייזט ביז יובל גייט עס צו די כהנים. די שאלה איז אויב איינער קויפט פון זיין פאטער א פעלד און ער איז עס מקדיש, און די פאטער שטארבט, און ס'ווערט יעצט, ס'וואלט ווען געווארן א שדה אחוזה, און ער האט עס נישט אויסגעלייזט, צו די פעלד גייט צוריק צו די בעלים הראשונים אדער דאס בלייבט ביי די כהנים שטעקן. לימא כתנאי מנין ללוקח שדה מאביו והקדישה, און יעצט וואס איז עס? א שדה מקנה, ואחר כך מת אביו, מנין שתהא לפניו כשדה אחוזה, אז אויב האט ער עס נישט אויסגעלייזט און די גזבר האט עס פארקויפט פאר א צווייטן, גייט עס צו די כהנים. תלמוד לומר, אם את שדה מקנתו אשר לו משדה אחוזתו, יקדיש לה', כ'פארשטיי נישט. א שדה מקנתו איז נישט קיין שדה אחוזתו, וואס דארפסטו מיר זאגן דאפלטע לשון? אלא מאי, די תורה וויל דא מגלה זיין א מורא'דיגע סוד, א שדה שאינה ראויה להיות שדה אחוזה, דווקא אזא פעלד, אויב האסטו נישט אויסגעלייזט זאג איך אז וואס, ס'גייט צוריק צו די בעלים הראשונים. יצתה, גייט אוועק אזא פעלד זו שראויה להיות שדה אחוזה, זאג איך אז וואס? ס'גייט פאר די כהנים אין יובל, דברי רבי יהודה מיט רבי שמעון, ר' מאיר קריגט, ר' מאיר זאגט, מנין ל, די פסוק קומט מיר זאגן א אנדערע זאך, נישט דאס וואס דו האסט מיר געזאגט, מנין ללוקח שדה מאביו, און די טאטע שטארבט פאר ער איז עס מקדיש, ומת אביו, און יעצט גייט ער עס מקדיש זיין, ווי ווייס איך אז דאס איז א שדה אחוזה, וויבאלד דו האסט עס מקדיש געווען נאכדעם וואס דו האסט עס שוין. געירשנט, איז דאס קומט די פסוק זאגן אם שדה מקנתו אשר לו משדה אחוזתו אז דווקא א שדה שאינה שדה אחוזה, יצתה זו שהיא שדה אחוזה, אבער אויב דו האסט עס מקדיש געווען פאר דו האסט עס געירשנט, עט ר' מאיר אויכעט האלטן אז וואס? כ'הער נישט. האלט ר' מאיר אז אז. אז וואס? אויב האסטו געירשנט אזא פעלד. ניין, איין מינוט, און פארקערט, לאמיר זאגן אז, און לויט רבי יהודה מיט רבי שמעון ואילו לרבי יהודה ורבי שמעון אז מת אביו ואחר כך הקדישה. דארף איך נישט קיין פסוק, ווייל זיי נוצן די פסוק נאר אויב האט ער עס מקדיש געווען ווען די טאטע האט נאך געלעבט. נו מאי לאו מיינסטו דען נישט בהא קמיפלגי אז ר' מאיר האלט קנין פירות איז כקנין הגוף דמי, במילא אויף אזא אופן אויב דו ביסט עס מקדיש אויב דו קויפסט אפ א פעלד פון דיין טאטן, אויב דו קויפסט א פעלד פון דיין טאטן וואס געשעט וואס איז די חילוק צו דו קויפסט צו דו ירש'נסט? לגבי יובל. אויב קומט יובל לכאורה דארף עס צוריק גיין צו דיין טאטן, אויב האסט עס גע'ירש'נט בלייבט עס דיינס, איי כ'האב דאך קנין פירות, זעה איך ר' מאיר האלט קנין פירות איז כקנין הגוף דמי, ממילא קומט אויס במיתת אביו ירש'נסטו נישט גארנישט, לא ירש ולא מידי, דו האסט דאך, כ'האב דאך שוין געקויפט, איי עס דארף צוריק גיין? כ'האב דאך די קנין הפירות, כקנין הגוף דמי, כ'באקום נישט גארנישט מער יעצט, למעשה קומט ער דאך יא, וואס באקום איך? אז ער קען עס האלטן לענגער. וואס הייסט ער קען עס האלטן לענגער? קוקט עס אן אז דו באקומסט נישט גארנישט במילא ס'הייסט נישט קיין שדה אחוזה, קומט אויס הלכך מת אביו, טאטע געשטארבן ואחר כך הקדישה, דארף איך א פסוק אז ס'הייסט א שדה אחוזה, און לויט רבי יהודה מיט רבי שמעון סברי קנין פירות לאו כקנין הגוף דמי, איז אויף אזא פאל במיתת אביו השתא הוא דקא ירש, יעצט ירשנט ער, איז הלכך מת אביו ואחר כך הקדישה לא צריכא קרא, דאס איז דאך א געהעריגע שדה ירושה. וואס דארף איך האבן די פסוק וכי איצטריך קרא להקדישה ואחר כך מת אביו הוא דאיצטריך? סאו לכאורה די מחלוקת ר' יוחנן מיט ריש לקיש איז שוין א פריערדיגע מחלוקת, אמר ר' נחמן בר יצחק ניין לעולם אימא לך בעלמא קסברי רבי יהודה מיט ר' שמעון קנין פירות כקנין הגוף דמי, סתם אזוי וועל יעדער האלטן, נאר וואס דען והכא רבי יהודה ור' שמעון קרא אשכחוהו ודרש, זיי קוקן די פסוק, וואס דאס עקסטערע ווארט ואם משדה אחוזתו, ולכתוב רחמנא אם את שדה מקנתו אשר לו. אחוזתו, מאי משדה אחוזתו, איז שדה שאינה ראויה וואס קען נישט זיין להיות שדה אחוזה, קויפסט עס פון א צווייטן, דעמאלט זאג איך אז וואס? דאס איז א שדה מקנה, יצתה זו שראויה להיות שדה אחוזה. על כל פנים איך האב אבער נישט קיין מחלוקת, איך האב נישט דא א מחלוקת צו קנין פירות און קנין הגוף דמי. אינטערעסאנטע גמרא קומט יעצט, אמר רב יוסף, אי לאו דאמר רבי יוחנן קנין פירות כקנין הגוף דמי, ווען רבי יוחנן וואלט ווען נישט געזאגט די הלכה אז קנין פירות איז כקנין הגוף לא מצא ידיו ורגליו בבית מדרש, וואלט ער זיך נישט געקענט געפינען דאס פלאץ אין בית מדרש, ווייל ס'איז א שרעקליכע קשיא, ווייל רב יוסף אמר רבי יוחנן הא אחין שחלקו, ווען ברידערס ווען ברידערס צוטיילן זיך קען מען אנקוקן ס'דא יש ברירה ס'דא אין ברירה, רבי יוחנן האלט אין ברירה, סאו איך זאג אין יעדע שטיקעלע זאך וואס זיי ירש'נען האט דאך די ברודער אויך א חלק, סאו אין אנדערע ווערטער די ברודער פארקויפט מיך זיין חלק און איך פארקויף אים מיין חלק, עס קומט אויס ווען ס'קומט יובל און מחזירין זה לזה ביובל, רבי יוחנן האלט אין ברירה, נו ווערט דאך א מורא'דיגע קשיא. אויב האלט ער, ואי סלקא דעתך לאו כקנין הגוף דמי אז קנין פירות איז לאו כ לא משכחת דמייתי ביכורים, סאו די גאנצע הלכה די מצוה פון ביכורים קען נישט זיין נאר אז דו האסט א בן א חד בר חד עד יהושע בן נון, נאר אז די טאטע האט נאר מענטשן פון גאר א מאדערנע משפחה וואס האט איין קינד ארויף פון איין קינד ווייל אז נישט ווי קענסטו זאגן האדמה אשר נתתה לי? וויבאלד רבי יוחנן האלט אז וואס? קנין פירות איז כקנין הגוף, קומט אויס אז אפילו לאמיר זאגן אונז אונז פארקויפן מיר זיך איינער פארן צווייטן און ס'וועט קומען יובל ס'וועט דארפן צוריק גיין מיט דעם אלעם קען איך זאגן האדמה אשר נתתה לי. למעשה אלע פרעגן שוין נו רבי יוחנן איז פיין אבער אונז פסק'ן מיר דאך ווייטער אונז פסק'ן מיר דאך קנין פירות לאו כקנין הגוף. אונז פסק'ן מיר קנין פירות לאו כקנין הגוף, און אונז פסק'ן מיר אין ברירה, נו וויאזוי קען מען מאכן ביכורים? תוס' רעדט, נו פרעגט הקשה רבינו תם, ואנו איך ואנו איך מצינו ידינו ורגלינו, פיין אמר רבא, לאמיר זען א ראיה צו ריש לקיש, קרא ומתניתין מסייע ליה לריש לקיש, כ'האב א פסוק, קרא במספר שני תבואות ימכר לך. זאגט רש"י, דף מ"ח עמוד ב', אויבערשטע רש"י, ובשעת היובל משתעי, מען רעדט דא פון שעת היובל כדכתיב ומספר שנים אחר היובל, אלמא אין גוף הקרקע מכור אלא תבואה של כל שנה, דאס איז א ראיה צו ריש לקיש, ומתניתא ומתניתא דתניא בכור נוטל פי שניים בשדה החוזרת לאביו ביובל, זאגט רש"י כלומר, בשדה החוזרת לאחים מחמת שמכרה אביהם, ווייל דאידך הדרא בחייו פשיטא, ואשמעינן דגוף הקרקע לא קני לכך בפני מחזיקותיו ובפני על כל פנים כ'האב דא א ראיה צו ריש לקיש, אמר אביי נקטינן אונז האמיר אן לכאורה הלכה בעל מנכסי אשתו, א מאן וואס עסט מנכסי מלוג פון די ווייב, צריך הרשאה, דארף ער האבן הרשאה, זאגט רש"י אם בא לדון עם שום אדם בגוף הקרקע, ווייל דאי ליכא הרשאה, קען ער אים זאגן לאו בעל דברים דידי את, דקנין פירות. לאו כקנין הגוף, אבער ולא אמרן אלא דלא נחית אפירא, ווען דער ווען דער מענטש וואס קומט זיך קומט זיך מיט אים טענה'ן קומט נישט אויף פירות, אבל נחית אפירות מיגו דמשתעי דינא אפירא, וויבאלד ער קען זיך מיט אים פארמעסטן אויף די פירות ווייל דאס האט ער דאך יא א חלק, איז משתעי דינא דגופא קען ער שוין אויכעט רעדן אויף די קרקע. אוי הדרן עלך פרק השולח, שכוח הייליגער באשעפער אז מ'האט זוכה געווען צו ענדיגן אזא שיינע שיינע פרק, נישט געהאט אזא שיינע פרק אין ש"ס, אזאנע שיינע סוגיות, הייבט אן א פרישע פרק יעדער איינער קען מיטהאלטן זאגט די הייליגע משנה, דף מ"ח עמוד ב', הניזקין, ווען די אייבישטער זאגט אין די תורה אז איינער האט איינעם שאדן געמאכט און מ'דארף באצאלן פאר יענעם, און מען קומט לאמיר זאגן יענער האט נישט קיין קעש, יענער, מען דארף נעמען פון יענעמ'ס נכסים, וואסערע נכסים נעמט מען? יענער האט לאמיר זאגן, יענער האט לאמיר זאגן בעסערע קוואליטי פעלדער און ער האט שוואכערע קוואליטי. וואס זאל ער קענען, וואס קען ער נעמען? הנזקין שמור להם בעידיות, מען נעמט פון די שענסטע און דאס בעסטע פעלדער, איך פארשטיי נישט, איי וועסט מיר זאגן וואס איז די חילוק וואס מען נעמט, צו די גרעסטע צו די שוואכסטע, ס'איז דא א פרייז וויפיל מען דארף באצאלן, איך פארשטיי נישט. נו? אפשר דו ביסט יא א ביזנעסמאן? דא געפאנגען א פרישע פרק, פרק חמישי, הנזקין, ווען איינער האט איינעם שאדן געמאכט, און מען ער דארף באצאלן, און לאמיר זאגן ס'איז נישט דא די קעש, מען דארף נעמען פראפערטיס פון אים, נעמט מען זיינע בעסטע פראפערטיס, נישט די שוואכערע פראפערטי. וואס איז די חילוק? מען נעמט דאך אויף די פרייז. אבער פאר א מענטש לוינט זיך ענדערשער צו האבן א קליינע פעלד וואס איז בעסער ווי זיבורית, אז איך האב א לאמיר זאגן דריי גראדע עיקער, שיינע גראדע פעטע עיקער, און וועסט מיר געבן דרייסיג שיפע בערגיגע עיקער און די פרייז איז די זעלבע אבער ס'איז זיבורית. סאו די משנה זאגט הנזקין ווען ס'קומט צו נזקין, שמור להן זאגט רש"י נזקין וגובין דמי נזקין בעידית שבנכסי המזיק, זאגט רש"י שנוח לו לאדם ס'איז בעסער פאר א מענטש לגבות מיעוט מקרקע עידית, ביסט דאך א ביזנעס מאן, ס'איז ענדערש פאר א מענטש צו נעמען א קליינע גוטע פעלד ולא לגבות הרבה מזיבורית, מ'וועט שוין באלד זעהן וכו' זאגט רש"י מפני תיקון העולם. יעצט, ובעל חוב. ביסט מיר שולדיג געלט, און דו האסט נישט קיין געלט, און מען גייט יעצט נעמען פון דיינע נכסים, וואסערע נכסים קען איך זאגן איך דארף? מען נעמט אוועק פון בבינונית, נישט די בעסטע, נישט די שוואכסטע, בינונית. און ווען ס'קומט צו א כתובת אישה, ווען ס'קומט א מענטש האט זיך גע'גט אדער געשטארבן, איז בזיבורית. ר' מאיר אומר אף כתובת אישה בבינונית, מ'וועט זעהן אלץ איז מפני תיקון העולם. זאגט די הייליגע משנה. אין נפרעין מנכסים משועבדים במקום שיש נכסים בני חורין. אז דו קומסט מיר געלט, שמעון, יא? און מען דארף יעצט מען דארף יעצט אוועקנעמען פון דיר געלט צו באצאלן מיין חוב. און דו האסט פארקויפט א חלק פון דיינע נכסים פאר אנדערע. איז ווען דו האסט ווען נישט יעצט קיין געלט און קיין נכסים, מעג איך גיין און אלע. דיינע בילדינגס און דיינע לאטס וואס דו האסט פארקויפט פון ווען דו קומסט מיר געלט איז דאך פאר מארטגעדזש פאר מיר. אבער מען גייט נאר צו יענעם אויב דו האסט נישט קיין בני חורין. אויב דו האסט נאך אין באזיץ פעלדער אדער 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 נכסים גייט מען נישט גיין צו זאכן וואס זענען שוין משועבד אינעווענדיג. אין נפרעין מנכסים משועבדים במקום שיש נכסים בני חורין ואפילו הן זיבורית, ס'טייטש לאמיר זאגן ס'איז אויף א פאל וואס איך מעג ווען איינקאסירן יעצט עידית אדער בינונית, אבער אויב ס'איז יעצט א פאל וואס דו האסט נאך אין באזיץ זיבורית און די אנדערע זאך איז שוין ליגט שוין ביי א צווייטן, נעמט מען ענדערש דיינע זאכן. נאך א זאך וואס וועגן תיקון העולם, אין נפרעין מנכסי יתומים, לאמיר זאגן א מענטש איז אוועק פון די וועלט מיט חובות, ניין, יא, א מענטש איז אוועק פון די וועלט מיט חובות, און די בעלי חוב קומען יעצט זיי ווילן נעמען נכסים מיט זאכן, איז פון יתומים נעמט מען נאר פון זיבורית. אלץ איז תיקון העולם, די גמרא שוין אלעס פונקטליך אויסשמועסן, די חכמים האבן אוועק בכלל די גאנצע פרק הנזקין שמור להם בעידית, קוק אריין אין תוספות אויבן, אין ענין נזקין אצל גיטין, די פרק וואלט געדארפט אפשר זיין אין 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 בבא בתרא, ס'איז נזקין, נאר וואס דען וויבאלד מ'האט שוין פריער משום דתנא לעיל בשולח מילי דתיקון העולם, זעסט תוספות אויבן? וויבאלד מ'האט שוין גערעדט זאכן וואס זענען תיקון העולם הכא איז תנא ליה הכא. נאך א הלכה זאגט די משנה אין מוציאין לאכילת פירות, איינער האט גע'גנב'עט א פעלד. און האט עס פארקויפט, און יעצט גייט מען און מען זאגט רש"י הגוזל שדה ומכרה לאחר וזרעה וצמחה ועשתה פירות ובא נגזל, יעצט קומט דער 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 באטראפענער וגבאה עם פירותיה מן הלוקח, ואינו משלם ללוקח כימי היציאה, ער דארף באצאלן פאר די לוקח. שטימט? איינער האט גע'גנב'ט פון מיר א פעלד, עס פארקויפט פאר דיר בערל, און דו האסט אריינגעלייגט געלט דא, און דו האסט אויפגעארבעט די גאנצע פעלד, יעצט קום איך און איך נעם צוריק מיין פעלד, דו האסט מיר, איינער האט עס גע'גנב'ט פון מיר, דארף איך דיר באצאלן די געלט וואס דו האסט אריינגעלייגט, איז אין מוציאין לאכילת פירות ולשבח קרקעות, ולשבח קרקעות, לאמיר זאגן דו האסט אריינגעלייגט געלט ולמזון האשה והבנות, אז מען דארף שפייזן א פרוי מיט טעכטער מנכסים משועבדים, ס'איז אויך מפני תיקון העולם, מיר זעען די גמרא, נאך א הלכה המוציא מציאה. דו קומסט צו מיר, דו האסט געטראפן א בערזל מיט געלט, און איך טענה אז ס'איז געלעגן דא מער געלט. אין אנדערע ווערטער, ביסטו א מודה במקצת. געווענליך א מודה במקצת, ביי פיקדון, וואס איז די הלכה? דארפסטו שווערן אז איך האב דיר געגעבן מיליאן דאלער צו האלטן און דו זאגסט מיר האסט מיר געגעבן 50,000, ווען דו ביסט א כופר הכל דו לייקנסט שטיין און ביין איז קען מען גארנישט טון, ביסט א מודה במקצת דארפסטו שווערן, אבער אבידה וועלן דיך מענטשן נישט קיינמאל נישט וועלן צוריק געבן קיין אבידות, האבן די חכמים מתקן געווען לא ישבע מפני תיקון העולם. לאמיר קודם זיך שטעלן אויף די ערשטע ווארט פון די משנה, ס'איז געשטאנען אין די משנה הניזקין שמין להן בעידית, וואס טייטש יענקי? איינער האט מזיק געווען, א מתנגד איז געקומען האט מזיק געווען א ברסלב'ער חסיד, דארף ער אים באצאלן בעידית, פרעגט די גמרא דאס איז תיקון העולם? דאס איז דאך א פסוק אין די תורה, מיטב שדהו מיטב כרמו ישלם, יענקי אז דיין קי וואקט אריין אין מיין פעלד, אונז וואוינמער איינער נעבן צווייטן אין יבניאל, דיין קי וואקט אריין אין מיין פעלד און עסט אויף א גאנצע שיינע פארציע, מיטב שדהו ומיטב כרמו ישלם. וואס טייטש מיטב שדהו ומיטב כרמו ישלם? בעסטע. פון וועמענס פעלד? שדהו? ענטפערט די גמרא אמר אביי לא, האסט נישט גוט פארשטאנען די משנה, צריכא, די תיקון העולם איז נאר לויט רבי ישמעאל, וואס רבי ישמעאל זאגט מדאורייתא מדניזק שיימינן. מדאורייתא מיטב שדהו רעדט מען נישט פון יענקי'ס פעלד, יענקי'ס בהמה איז אריינגעקומען אין מיין פעלד אויפגעגעסן א גאנצע שטיקעלע תבואה, מיטב שדהו דארף ער קוקן אויף מיין פעלד און מיטב כרמו איז קא משמע לן מפני תיקון העולם שיימינן בדמזיק, וואס? פרעגט די גמרא מאי רבי ישמעאל וואס וואס רעדסטו דא? דתניא, מיטב שדהו ומיטב כרמו ישלם, מיטב שדהו של ניזק ומיטב כרמו של ניזק, דברי רבי ישמעאל, רבי עקיבא אומר לא בא הכתוב אלא לגבות לנזקין מן העידית, וקל וחומר ווען ס'גייט צו הקדש אז מ'איז גובה מן העידית. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, איך פארשטיי נישט. דו פארשטייסט עס? דו פארשטייסט מיטב שדהו פון די ניזק? דארף קוקן וועלכע. איך פארשטיי נישט, קודם כל וואס האט די בהמה געגעסן? רבי ישמעאל, אכל שמינה משלם שמינה, אבער אכל כחושה משלם שמינה? דער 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 וואס האט מזיק געווען דארף נישט באצאלן מער וויפיל האט מזיק געווען, אמר רב יהודה אמר הכא במאי עסקינן כשאכלה ערוגה בין הערוגות, און מען ווייסט נישט ער האט געגעסן א כחושה אכל שמינה אכל, איז דאס זאגט די תורה מיטב שדהו של ניזק משלם לו ממיטב, אמר רבא איך פארשטיי נישט, אילו ידענא דכחושה אכל, ווען איך ווייס אז די בהמה האט געגעסן עפעס א נישט קיין פעטע תבואה איז משלם כחושה, השתא דלא ידעינן משלם שמינה, המוציא מחבירו עליו הראיה. אלא מאי, וואס מיינט, וואס טייטש לויט רבי ישמעאל מיטב שדהו, אלא אמר רב אחא בר יעקב דף מ"ט הכא במאי עסקינן דא רעדט מען, דאס איז דאך קלאר אז מ מ מ'דארף באצאלן וואס מ'האט מזיק געווען. אבער דא רעדט מען פון וואסערע סארט וואסערע סארט פעלד, צו עידית צו זיבורית. הכא במאי עסקינן דא רעדט מען אז כגון שהיו עידית דניזק כזיבורית דמזיק. הא? יענקי'ס בהמה איז אריינגעקומען אין מיין פעלד אויפגעגעסן תבואה. ער דארף באצאלן ער האט נישט קיין קעש. די גאנצע געלט האט ער אוועקגעגעבן יעצט צו קענען פארן אויף אומאן. יא, סאו מ'דארף גיין נעמען א שטיקעלע נכסים פון אים. נכסים, לאמיר זאגן, לאמיר זאגן זיין בהמה האט מיר שאדן געמאכט 1000 דאלער. דאס איז זיכער ער דארף באצאלן 1000 דאלער, אבער פון וואסערע נכסים נעם איך? צו עידית? צו זיבורית? ווייל ס'לוינט זיך פאר א מענטש א קליינע שטיקעלע פעלד וואס עס געבט ארויס, ווי דו געבסט מיר יעצט אפאר עיקערס פון וועטלענד און פון, אפילו בעצם איז די זעלבע זאך אבער איז כגון שהיתה עידית דניזק, מיין בעסטע פעלד איז כזיבורית דמזיק. נאכאמאל. מיין בעסטע פעלד. א קליינע פעלד וואס איך האב איז ווי יענעמ'ס גרויסע. איז אזוי ווי יענעמ'ס גרויסע. נו. און נעם איך צוריק אסאך פון זיין שוואכע. איז רבי ישמעאל סבר בדניזק שיימינן אז מען שאצט אפ פון די ניזק. נו, זיי מיר מסביר, העלף מיר נו. ביי יענעם איז פארקערט, ער האט נישט אזא גוטע פעלד. ווער? ווער די ער? דער ניזק האט דער ניזק האט נישט אזא גוטע פעלד, נו. דער מזיק האט האט גוטע פעלדער. פיינע גוטע פעלדער. נו, איז לויט רבי ישמעאל. איז לויט רבי ישמעאל. בדניזק שיימינן. במילא קומט אויס ער קען אים געבן זיין זיבורית. קען אים געבן זיין זיבורית, ווייל זיין זיבורית איז יענעמ'ס עידית. ער דארף אים נישט געבן זיין עידית. יא. ער קען גיין גלייך צו זיין זיבורית ווייל דאס איז אזוי ווי מיטב שדהו של ניזק. און לויט רבי עקיבא סבר בדמזיק שיימינן. ניין איך קען גיין צו יענעמס בעסטע פעלדער. מאי טעמא דרבי ישמעאל שטייט שדה למטה ביי די פסוק ונאמר שדה למעלה. וביער בשדה אחר. מה שדה האמורה למעלה מיינט מען די ניזק אף שדה האמורה למטה די ניזק. רבי עקיבא סבר מיטב שדהו דאס איז פשוט פשט. ישלם דהיכא דקא משלם דער וואס דארף באצאלן זיין בעסטע. ופשטות מיטב שדהו ווי וועם שטימט? לכאורה ווי רבי עקיבא איז ורבי ישמעאל אהני גזירה שווה והני קרא. אהני גזירה שווה לכדאמרן איך נוץ די גזירה שווה אז מ'גייט צו מיטב שדהו פון די ניזק אבער אהני קרא על דאית ליה למזיק עידית וזיבורית און וזיבורית דידיה לא שווה כעידית דניזק דעמאלטס וועט ער אויכעט האלטן דמשלם ליה ממיטב. ברוך השם האמיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. שוין. אז דו כאפסט דיך אן אין א דף גמרא, דו לערנסט יעדן טאג א דף גמרא, האסטו עפעס אינעם טאג. ווען נישט גייט אריבער מארגן, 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 מארגן. יעצט הייבן מיר אן די דריי וואכן. דאנערשטאג פאסט מען, און נאך די דריי וואכן קומט די זיבן, די שבעה דנחמתא. ס'איז דורך נאך א יאר, נישט געלערנט, נישט קיין חומש, נישט קיין גמרא, גארנישט, גארנישט. נאר מ'לערנט יעדן טאג א דף גמרא, משניות. געהאט נעכטן אזא אזא נחת צו זיך זעהן שבת נאכמיטאג, א גאנצע בית מדרש, יעדער יעדער מיט זיינע שיעורים, יעדער מיט זיינע אוצרות, דאס איז עפעס שענסטע שענסטע צייט צו זעהן דאס, יעדער אינגערמאן נאכאמאל משניות, נאכאמאל משניות, ברוך השם. ביסט געווען נעכטן ביים מלוה מלכה? איך קען נישט פארלערנען צו לאנג ביים מלוה מלכה, איך האלט שוין נאך א גאנצע שבת דרשות דרשות דרשות. פרוביר צו רעדן בערך א האלבע שעה, נישט רעדן צו סאך. הא? געווען צו קורץ? וואס האסטו געהערט נעכטן ביים מלוה מלכה? הא? בארד. בארד און פאות, דאס דארף מען אסאך רעדן צו די קינדער. עס קומט טאקע דיר וועגן דעם. וואס נישט? די קינדער קוקן ארויף אז די. דארף מען אונז האבן דארף מען אונז האבן שפילערס און זינגערס מיט בערד און פאות. דארף מען אונז האבן. קודם כל ברוך השם ביי אונז אין די קהילה איז דא א זאך וואס מען זעט נישט ערגעץ אנדערש. ווייל א אינגערמאן היינט גייט ארבעטן און ער טוט זיך אויס זיין וועסטל מיט זיין ציצית און ער טוט אן א פאלא שערט, גייט נישט שוין צוזאמען מיט די בארד. זעלטן צו זען אינגעלייט, כ'רעד נישט פון די אלטע דור, די עלטערע, די עלטערע ארבעטארעס קענסטו זען לאקסמיטס, לעקטערישענס, מיט בלויע העמעדער, מיט מיט בארד און פאות. אינגעלייט, אויב טוט ער שוין אן דעם דעם שיינעם טורקי, וויאזוי הייסט עס? טריקא. טריקא? איז איז עס שוין אזוי. האט ער שוין, נעמט ער שוין אראפ די יראת שמים, מאכט ער שוין אראפ די בארד און די פאות, און דא וועסטו זען א קהילה מיט פאלא שערטס, מיט בלויע העמעדער, מיט ארבעטס הויזן, מיט ארבעט קליידער, אבער כנגד המשחיתים. נו, וועסטו אוועקשטעלן דא אין די קהילה אז די חסידישע אינגעלייט זאלן האבן די טייערסטע קארס, די שענסטע קארס, זאלן די קינדער זען, אה, איך וויל אויך זיין א ערליכע איד, איך וויל האבן א שיינע קאר. ס'קען זיין א שפילער פון היכל הקודש, סתם היכל הקודש. ווי ביי אונז. ס'קען זיין אזא זאך. וואס הייסט א שפילער? שפילער האט נישט א חתונה, ס'קען נישט זיין א שפילער היכל הקודש. ניין, מסיבה'לעך. איינער זאל האקן מיט די. אדער דער וואס שלעפט די מאשינען, בקיצור ס'איז נישט דווקא דער וואס איז ממונה אויף די ספיקערס. האט זיך געגעבן א טויש די לעצטע פאר יאר. די זענען די מנהיגים פון כלל ישראל. די האבן מעסעדזשעס, קידוש השם'ס מיט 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 מעסעדזשעס פאר כלל ישראל. יא ווייסטו יעדער זינגער האט א מעסעדזש פאר כלל ישראל. די שענסטע זאך, האסט א קהילה מיט מיט אינגעלייט וואס ארבעטן, און בארד און פאות טשעפעט מען נישט. אייבערשטער העלפן. וואס? דא איז גרעסער? דא איז גרעסער? ניין עס איז צוויי. אביסל גרעסער. צוויי. העכערע דאך. דארט אכט ס'איז דא צוויי. ס'איז מער ליידיג יעצט, ס'איז שוין גרעסער. וואס? דארטן איז שוין אביסל פול מיט. וואס די חפצים? בימה? נו נו.